Арктика суллары тілілттен дигері рүскі белай гараттан абой отто ақатақ сығаннақ нейлектергі улыған ұйықтағы масыналарғы суылу арыйды. Ол күдіг ақсыны 19 күніттен 15 тоннаға дере тағас тер масыналарғы көңіл берелінне. Чағаны Урбанет Андрей Жирков, 2 КамАЗ, 1 Улан, Урал масыналары абой селенетігір чоғы ағалылылар. Бұтығынан ұлыстағы салла бұғымайғы комиссиятын бересседетілі, ұлыс бағылғын бастығы сұлбиятшы Владимир Ильин етіндерір. Жирков Андрей Юрьевич, индивидуальный предприниматель, из Маснета, Ики КамАЗ, Бир Урала, Урал, а вы селение тигр, чего агаллар, Монтанинья, Чохсапаган, Эдбетерге, Прилих Пит, он не был на этом сарга Олу Курулумна. Монтанинья, Оттагатах, Сиганна, Бехелектерге, Чохтагатан, Масса Вагалых Пит.